o fogole internet ke i ɓatu ndako numtoxid rek koy njokam no njala paax a paax i mbatke ten yaam ke andoona yee ten ref ne andoona yee nu yoon fa in site internet fe Coox Production TV te fodu fa caméra fe o pog no El Hadji Sene no micro le ke andoona ten ref émission Njom Ñaal a dako numtoxid encore e meke ndangan ne Sokone tembe i ndef nda itam ngar ɗeetit koy ndanan jama feke njasnoranga fo ten xana jeg ka te cooxna nuun a kiida mbaafo kon xay i ngaranga ndangan ne Sokone te jeg ka andoona yee i lamta ɗoxiɗan te yoqu i soɓa mene Seydou Sene soɓ mene Ibou Foumoulade nda itam o layna Seydou Sene a jega xa yifa gumog na ndax Seydou garoodanga Njom a jega wa andoona yee ndokidanga rek wax dëgg yàlla tef ko andoona yee kama ɓuta ɓut yaakaar waskan was te présenter ox a présenter onga ba pare koy a simna fogole a liɓ we ndimuna fo timum i sogo ngar koy no ke andoona yee ten a yoon fo mbir e xa fokatun fa Seydou xa fokatun no ke andoona yee ten fo lamit ke mbaldo njoko grand simna simna Thior simna Sénégal fop koy ndax fiyame doyate présenté oxa kaga moom beneen affaire a ref kene at mi rabor ndimam ni côté yaay Mbafab tabor 100% ref Ngala Cissé Ngala Cissé voilà kon o fogole yakarame présentation mum som walla boga mofum som nete laytuna adna kulluhum presque we madna faak fede faak na Nokia andana paax Ngala i mbi'a émission fa xeno ten ref le grand champion Nokia o layna Nokia kam fe ɓuta ɓut na pac mayu qualité fe mbirna qualité fe na toka qualité fe ke andoona yee ten ref njomna na qiida te fi'una kam ndangan ne Sokone na jamano faaga itam njom nu te ret erna wax dëgg yàlla moom a yoqtuga ku xaye koy o yoonna fo mbir a jega ka waagno lay mbir i mbaas kami xaye oxe refna Nokia o layna in d'abord me ɓerna boy nu ngar ka kami njom ne fo ke xewna kam waaw goro kontaanam ni ka ndax ke taxna kontaan ka ni ka layna Nokia ndeysaan bug inum nag bug inum ndax layanga no Nokia rek xana ndef fo far nda nak a jege ka faafna men ndik ne rek a leyel me en ngajoor a njeg pir kon Nokia limange i mbir wax dëgg ne yàlla bet ke wiin we waaye bet wiin we parce que ke limena meke pir o ɓengaga rimel ma wax dëgg ne yàlla a gara jeg jaar fa yoq fane Njom waaw kiina waaga jab ka mais Nokia daal ke waagoma lay teen Alaaji ten refe ke warena lay teen a maya may ndax kiina carrière na 40 ans Nokia carrière na 8 ans fane te fina a dada 40 ans Njom i ken kono jega ka andoona yee warano uf to toujours lay wiin we ino ñombato ino ngennane ñombato jeje ka matna son layin ndanan ke ñombato ufe uf bo comale no atelisa nan kiro de Noël to tige minière kena leel neke kam 2000 ke ka ref mi fa neke na la fo woni Alaaji mi wasami Njom ndax ke tanan wasi Njom Alaaji madano Coora madan nu fak ina min Njom yakamti agi Ngala latima Nokia de Ngala fo yakamti ogi retanga bon gen wa min Njom hanne gen wa min Njom la nga me gen wa min Njom force électrique biye to yakamti egun garni Njomof kon wasami Njom tam Njom de gara trami on jiri wallahi ndeysaan mi mina ñowna e Njom ñowniram mi ni ke tombetuma mi ñowni Njom ñowniram ndigil wax dëgg ne yàlla keke taxum wasi Njom parce que giyatim ten ka felama giyatimi mbir i manam giyatimi mbir giyam koy wa njeg na war sak mais nag giyatimi mbir no mi wagamo leye mine jamano fana tombetuma mi gen ama gen fi mbir kena leyli mbir a felangan te refi mbir a felangan te refo mafrel ten genit ka tax wagatimo jegi mbir nag wagamo supporter o kiin neke rek na yama neex neke rek mais nag comme ke tax na waro sentire heke i mbir a ref wax dëgg giinum voilà Ngala yakarame kelona aju facir a jega solo to toujours i nagan nago leya a jeg wa andoona yee wax dëgg yàlla ke de mbi'na jaloor i Njom mbarate ngara a ndefa nange kel no maax nda koy ñapalen xalisu ɗomatu bo kiin andirateur am to a beccel itam a yof to koy beccit xaƴe men kelo ndig la ref i ngaranga koy le grand champion no refa Sokone Nokia xa fokatu no fogo rek matu wala boog nami Njom ne gartu boy andoona yee wax dëgg yàlla o leng wagate lamlame digante Ngala fo en Nokia bo inana to hata a wajogo nga Njom to Ngala reter a sa feke dal i Njom naga dal ga itag na mu nebutna Ngala bug ngar non andone te def Seydou wanon defat yalla o yonogo foten
alaaji Seydou o foga nanga limkel nami fa Seydou hana me han godik na dernier enfant na fogka nda koy foga nanga limkel tamit an Seydou moju fogit hanne hana me han fogna première ke kaga nak tigrogo inon debandongu mi fa negana la kam so ko di mem yaro hitme ndangan Abdourahmane Dieng yaram menena ye garuma min ndangan ne refonde te ndoga fokaturin iyona o yeng final mbetanom ten histoire fande brek ni ke lamtona ref men ndangan ne iyona ndeysaan je kanu ne nak ne refa hasard iyona mi fa Seydou id ka ngata bo ye jira commencé a maroka jirle commencé do ma fam ya Seydou refa hay njom jirle commencé na do ma tena commencé a jam mbinden parce que mbinden ten maga ñamte gum fitegum tout parce que tout le temps rek yow ma ge kana mi ñamel ret bo ben es nak ye tige do mat na josoma dafa at ma keke refatu ay yones mi fa Seydou koy mbogata njongi leñ Seydou dalo tew daira nu Seydou a jega o tew e gatin mbinne a jega yi problème pour a fe no ndokale no te yango neke a yoon ina saxtu waaw voilà yeyo andone koy roga fiya i nangilo xamenu ɓerna jaar jaar foke ando naye a roka digante fe kami ken ye roga fi ina i jirle roga safara o xaye koy Seydou wo wagu ley in xaye nete gatna njum raplox Allah mana lam nama saxtu ndax itam ku i andona Seydou xaye wo som waag no leran rek xaye a mbir deug da fay mbir deug da fa refa Seydou Sène mi fa nekk na la fo ne mi waagu Seydou njom refi mbir koy na Seydou mi waagu njom Seydou njom ne ado mo bisa Seydou terapti ki njom mbul jamme ref mbul jamme me jumange refanga jumim kam 2003 ken njom ne bisuma Seydou yeyi sutwa mbina te aswa yow me afut kay njom yow ma lana le Seydou te lay ne o tanga njom na no boliden parce que ya fa ne bug e njom tenit njom na bisinta njom ne pour lalo me ken miñe njom na Ibou Faye bisu cafake Ibou Foumalat Seydou gar aw agar raplo hidi njom yam Ibou adu den njom a kom ponto mafun ponto bangaler ten Seydou bufu ponto bof a boftin bote a hoya in pour indi male in waaw pour parce que ida fa rew Seydou ida fa départu njom naga satu kaga ref première fane yoonu mo fa Seydou njom telefo kino ando ne nak yete hatna ma raptate sa i njom nenen njom ne fiyatiran nen i affaire njom rokatiran nen mais dal ke i ngara bona 2005 mais nak Seydou batu commencé rapti di njom 2005 parce que 2005 a finalo me upa jël ndangan ne me sokon di finalo upa jël kaga mi fu njom na sa fudinum te sobam kafuntim de Seydou ten finalu upa jël kan ndangan na te gati commencé entraînement bo wine mbaja akat ke lay alame handef mbir hal adna nanam jega dole waga mi njom parce que niki ñom ne garit no ten quoi nek saxtu ndaw itam lamtangam no ten alaye jegam dole wagam jom xandef mbir andino ten bajur wala otan wala tokor no andone mos andane am mafre ndax tigo ose jegamate xata parce que ken taxul lewme Seydou langa mbir Seydou no ngeen jom wa deg jalan ke wi parce que gannaaw bi ndef aussi on nan rek njekka ndax ande faabum te góor gi seen mi moo faam fo o koromaak ndangaan sabu juumange faab lay njomboori na def parce que i njota njot man deta somon mbuut ka i njom i mbadina sobin mbaar ne te simnir fa in lay ne parce que tam nu ngatu lay ne ngajoor te ngajoor te yi te commencé ne roga fita
na góor gi seen fanaga sax dalu ale nga jorde a jega mbir na mus uma an ma no el góor gi seen mi fa nekk mi lewne ten rimo he a pale a ying alay ne bo nona fapof te lay ne aha te lay ne nona fapof te lay ne je ka fapof fi yeng na de te har te lay ne fapof mu se ko feste da te lay ne waganum alay ne mi fa fapof imafra anaga lay mi fa fapof imafra mais action fa ne jabate rek ten refin force anu ten bo te lay ne alame amma fam naga lay am na wàllu tokorum aussi nanaam ten wa lene andap ta njom na wàllu tokorum nanaam ka voilà o layna mbir lay o xoyna yonta fo ten te jeg qualité ka o kiino xe a soxla no ke andoona yee ten ref o yon mbir ndax o kiina yono fo mbir presque a waaga yaq mbir na comportement um fo na andoona yee kama yoona leen i ndeɓanong ne ndamu nuun ndax maaka ndoka teen a jeg ka de lalna nuun wala boog o waagolona Seydou Ngayou rek bo ngala den fi xoom aussi a jeg ka andoona yee roog a cooɗano ten o kiin o kiin a jega ka roog a lasuna ndax laya xome a tok Seydou a naga gara ngala ga ange ngel ne gefa xa gef to Seydou rokid ker no kaaga i njaxasirax naaga encore we toguna kam ando nu ngara ngar kam ngel ne a jega na andoona yee a saxtoga naaga maaga daal bug'um an d'abord bo i ndokida kam deg ke ɓisidna kam ngel waaw alaaji anda o ngekarime ka fuum manam ke buguma lay ma e ndefe wiin we ndeɓandongo nga'una in nda maak i ndewu naak tanan layka o ndeɓonge député nen tig roga ciin gon adna ndefin te jeg maîtrise a yoon fa yar fa tegin a ñoowin a kiid ba wasin nanan na dara xaga refe ndeɓ to ku foor na rek a felelo mot to ye i mbadata ye Nokia refata mbir a forata for jeje ka forat na kam in ino fop mbor u na yoon fo kiin fi mbir ye Nokia refata mbir yaga mi fafami mbir ye te refata mbir mi yaga me fafata mbir ndax ke tanan leye me fafata mbir jegamo ga ni njom wagamo xesle o kiin ni njom Nokia fane leyuma ya fora a xesega xes a ga ni njom a leya in ni njom Seydou a maya comka te ɓisna sax mi fudinum manam o watna xami teen parce que yaga kaga ɓellatu tokum alaaji carrière fane ke te raɓaram mena wagu day men rek a waru day ndax ke taxna mene waru day o kiino kiin a jega ɗatala faratoma i mbamir to wagatiro faaf meke ken dal naga rek a waag say dal kam ni kaga itam ndike a tokale xa santirogo ndax itam ngala a yo'noga yo'no xa andoona yee law o te refe oxe yontona gimano ando wagum xoloxin ɗikandir ka ngala cerke go sumoga sum sax bo wax dëgg yàlla a tok nu dal kaga lengar du ken doon ka daga ten defe aussi kanu entraînement agno kanu mbiyog na wax dëgg yàlla mbokatiro xa njeman boy nu ngara ngel nayo wala ma saxtu wage alay ndeysaan o kiina ñoxore giam o kiino ana ñoxorel sax ngir mi alay yaam na façon fanan fiyan jom mi drogué wami musimo drogué o rapte gimka manam a jeje kanuna fela felni hen ibisega bisi mbir ne anone kat wax dëgg ne yàlla in medita ni ke anone a lere ine keke indita ni keke indita ni keke indono ka kon wax dëgg ne yàlla kino ki mbir ne gen nga o ye mo fona fi mbir ne mbinne te lewo me njom ne gen data manam Seydou lega xam ni njom bale amé mbir tan xetit ka njom ne waaw kon wax dëgg o layam hannen ga o layam o feton o batamo len ga wax dëgg kon mi wo mbir ne kitora fa mi nda mi nak wax dëgg ne yàlla ki sikanomo mi tamit o ni ke roga la sama wax dëgg ikito orgayten ten waralu nak na wallu atokale o legi le no indoke na fa Seydou njom kaga indepete iran in jangiran i musay mof ndaptaka dedet en taw lo me atige afor ata for rek
for ata for rek roga fokate wen yone gona terefa Ibrahima langima layti wax dëgg ne yàlla jegete no xa xesegeer na aga i njom jegeer manam Nokia ne jamono ka layiroma sikampay Nokia mais o tefe sikampay Nokia sax fecana Nokia alaaji imbir jeje ka wageruma jab ke wageruma jab tan def mbir Noel nan nena Nokia manam wo alaaji wo fudano manam nana goni mbir akida kid alaaji madina sanga manam sandikol ya fakki njom mbir naga garasi po jan bo dir afaf kay o kina gido male o gido nan no gonno kina telo me hekeref diw alaaji kon njom jegate plaisir mais i njom nak wax dëgg ne yàlla mi ngi am njom me nanga nekk Sokone sa duma lay alaaji me gi amena njom na tika talon jiko na bo talon ke pag akaye nyangu ambila akaye tawn lo me apia ogoy ufay api njom na ticket njikwe na bo den janga kay ambina na goya ticket njom na yekini éviter me nanga nekk Sokone ye hin le jibna te protein aleten wine mbuka yaga Nokia sika asipa tarakaleten no mawle ngel to yaga ino mbinde mbapwa we adona ngel ne sikna tarakale bis de bisna de no mbadu ngel ne wina yinaten amenya manam indet abo alaaji o ne wagatuma lay manam jeje kalune ndeysan bugim dal te andanta kanya mais ater bo te fi nen pouvoir re atum bameri parce que rokan njom wina yinaten amenya kon ado atawar mais tigro gare u rek